welcome back to my channel. Saat di video kali ini aku bakalan bikin video love squishy dan aku tuh kredit Zahra Cantika atau eye color banana, dan aku itu kolaborasi bareng, kalau nggak salah sih, Abizalki. Channelnya namanya tuh Abizalki, guys. Oke, daripada kelamaan, kita lanjut aja ya. Baru kalian yang belum subscribe, harus subscribe channel ini dulu ya. Pertanyaan pertama adalah squishy yang bentuknya love. Aku ada peach, replikat peach yang terinspirasi dari Aibo, kayak bareng gitu. Kenapa aku pilih ini? Karena squishy-nya tuh bentuknya love, agak-agak bentuk love tuh kan. Karena suka plastiknya. Pertanyaan kedua adalah squishy yang ada love atau ada gambar love. Sebenarnya aku nggak punya, jadi aku ganti squishy yang ada gambar pita. Aku punya ini tanda ban yang perempuannya. Aku pilih ini kan di sini tuh kayak ada gambar pitanya gitu, bukan love ya. Kalau misalnya kalian nggak punya squishy love, jadi diganti warna gambar pita. Belakangnya main squishy yang ketiga, squishy yang warnanya merah. Aku punya watermelon sandwich kan, itu warna merah. Wow, ini homemade, inspirasinya tuh dari aku sendiri. Hashtag keempat adalah squishy yang kamu sukai atau kamu cintai. Aku pilih Hello Kitty ice cream cone. Dan belakang. Pertanyaan yang kelima adalah squishy yang bentuknya orang. Aku sih nggak punya squishy orang yang bentuknya orang, jadi aku punya hukuman, yaitu bikin squishy sampai 5 kali. Hashtag yang kanan adalah squishy yang nggak boleh dirusakin sama orang atau seseorang. Yang pertama aku pilih ini dulu, badannya terinspirasi dari Eri. Belakangnya paling cuma aku satu doang yang ngeduknya. Oke, yang berlanjut ke hashtag yang ketujuh adalah squishy yang dibawa kemana-mana. Aku pilih squishy choco strawberry. Aku pilih ini karena itu squishy-nya itu aku beli di mallnya tuh kayak tempat tinggal kontrakan aku. Waktu itu aku sempat bawa squishy aku yang tip sama ini ke rumah. Pertanyaan yang terakhir adalah nomor 8. Untuk itu packaging squishy yang ada love-nya. Tapi aku nggak punya, jadi kita gigit squishy. Aku gigit squishy ini lagi ya. Oke guys, jangan lupa di subscribe dulu bagi yang belum ya. Dan jangan lupa di like, komen bawah. Tapi komennya jangan yang bikin hatesin orang atau sakitin orang, jadi aku suka sama yang hates gitu, sama yang nunjukin gitu sih. Oke, bye bye, selamat datang lagi ke video aku selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
juga jangan lupa subscribe channel Dunia Squishy. Kan namanya Dunia Squishy. Kalian kalau nggak ada cari nama Ustadz Mulyadi. Jika ada foto aku kayak gini, pakai kerudung putih. Nah situ namanya Dunia Squishy yang ada 27 subscriber. Oke, bye.